Aŋuti ya mexlẽm, maƒo nu tso ŋu ta midze agbagba miakpɔe. Medze egɔme tso gbãtɔ dzi. Enu ƒo ga tso ŋu paa. Evevelia nye ya. Midze agbagba miakpɔ videoa kɔ wu nu. Etɔ̃tɔ̃lia nye ya. Ne mexlẽa, megatɔtrɔ ge agaxlẽe ke. Ne nya yi ke me magblɔa ne miakpɔe. Enelia nye ya metɔ asi dzi. Ne metso le enelia dzia, ke meva etɔ̃lia dzi. Ke metrɔ gagbugbɔ xlẽe. Ne míase gɔme be nu ya ta Russian President Putin ye wògblɔ be Afrika míawo ŋutɔ nye míaƒe problem. Míawo ŋutɔ nye mía nɔnɔewo wulawo. Mídana alakpa, míetona nyateƒe na mía nɔewo. Ta megadze egɔme tso gbãtɔ, evevelia, evevelia dzi nye megatɔ asi. Evevelia nye ya, miekpɔ mee? Ahan. Eye metso le afi ma yi le etɔ̃lia dzi. Etɔ̃lia dzi nye ya nye ƒe asi le. Etɔ̃lia ma. Miawo ŋutɔ miekpɔ clear. Enelia nye ya metsɔe. Ahan miekpɔe metrɔe metrɔe. Miekpɔ eƒe lolomea? Elolo ŋutɔ paa menye vi o. Megatrɔ gada ɖe anyi. Eye atɔ̃lia dzi nye ya metɔ asi. Metɔ asi atɔ̃lia dzi. Ok akpe be miele ɖeka wɔm. Miele videoa kpɔm. Nu ka mebe magblɔ? Kpui kple eƒe didi koe nye be e Ghana míele agbagba dzem na mía nɔnɔewo kura o. Míele agbagba dzem na mía nɔnɔewo o. E aŋuti ya ame atɔ̃ ya kpɔm míelea, yi katã meƒlee le two meƒle yi katã two cedis, two Ghana cedis, cedi eve. Meƒle ŋuti ya katã cedi eve le asi me. Ege menye kɔƒeme kura o, ege asime ye meƒlee le. Aŋuti nye wokɔ tso kɔƒekɔƒewo dzi kɔ va edu gã me asime le ge. Aŋutia eƒlelawo alo dzralawo woƒle ge pɛpɛpɛ. Woanɔ ɖeka dzram three cedis. Meanwhile la, woame atɔ̃ ya katã two cedis eye wo ɖeka dzra ge three cedis alo two cedis alo two cedis fifty pesewas. Fi ka yim míele? Fi ka yim míele? Ta no wonder be Putin egbɔgblɔm be Africa mi hate mía nɔnɔewo. Egblɔ le yevugbe me be Africa we are our own killers. We hate ourselves. We don't like the truth. We are so corrupt. Enye nya yi ke Putin gblɔ. I think 2 years ago or 3 years, no, 2 years ago, but more than 2 years. Yes, it's not up to 3 years. Ye wògblɔ nya ya. Meɖo ŋku dzi some time ago, way back 2007. 2007. By then, yeah, SIM card, so you're not producing more. But somewhere down or below 2007, SIM card was it was very difficult. And not difficult, very scarce. Kafi nakpɔea mebɔ o. Eye wòxɔ asi ate akpɔ SIM card abe 1,000 cedis, old 10 million down to 2 million. Ye wodzra SIM card. Ye wodzra SIM card. Hã alo chip ye ame geɖe gblɔna. Hã 2007 ya gblɔm melea, wova ɖe chip dzi ŋu kekeake ye wova 1 cedi. By then SIM card va 1 cedi, 1 Ghana cedi. Nu kae va dzɔ? Ame yawo ke nɔ business ma wɔmaa, woƒlena nu ya 1 cedi eye wogbɔna dzra ge 500,000 old currency ma. Ne ekɔe va new currency mea, enye 50 Ghana cedis. Mese ɖe afi ma o, wodzrae maximum 100 cedis. Ne ekɔe va old currency mea, that is 1 million. Eƒe ŋku kpɔe. A witness several times, more than a month, more than 2 months, more than 3 months. Ye wonɔ dzra ma, menɔ kpɔm, menɔ afi ma. And normally amewo dzrana na ame yiwo ke le within Ghana because wonya be ame yiwo ke le within Ghana, ame geɖe nya the price of alo ho ya ke wole sim kaɖiawo dzramee. Wonya, ame geɖe nya ta amewo dzrana na dukɔmeviwo alo ame yiwo ke le Ghana dukɔ me nenema o. Ke boŋ ame yiwo ke nye mɔzɔlawo tso teƒe vovovo azɔ hafi wo gbɔgbɔm le Ghana vam. Eɖewo nye Ghana vidzidziwo, eɖewo nye foreigners especially foreigners wo koŋ. Wova nenema wodina be yewoayɔ aƒeme be yewova ɖo Ghana ko wonye ame yiwo ke wodzrana sim kaɖia na wo 100 Ghana. And meanwhile be woƒle kaɖia edzralawo ƒli 1 cedi gake wova nɔ dzram 100 cedis. Could you imagine? Could you imagine? Fi ke yi me míele. And this thing I don't know but it is only in Anglophone countries alo English speaking countries so ye ko nu ya katã le dzi yim le. I can't tell because roughly I went to mede some of the French speaking countries or the Francophone countries like Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso. Enu yi ke nèkpɔ le afi aɖea, the same price nèkpɔkpɔ ge le afi bubu. The same price nèkpɔkpɔ ge le afi bubu hã. Gake Ghana so far kple some other English speaking countries woa, ate akpɔ nane le ame aɖe gbɔ the same thing ne yi afi bubua price ya ke woyɔna le afi ya eto vovo na ame bubu tɔ. And I quite remember the year 2022 eye menɔ nane dim. Enu ya ke dim menɔa, meva bia ta le teƒe abe woame etɔ̃ sɔŋ ene. Teƒe gbãtɔ ya ke meyia, wobe 50 Ghana. The same thing, the same product, the same company. Ye meyi afi bubua, wobe 100 Ghana. Ye megayi teƒe tɔtɔlia, wobe 150 cedis. Fi ke nye ya yi me míele. The same product lo. And this is within one specific what do you call it? Constituency. Menye teƒe bubu kura o. The same locality. Yes. Abe tokɔ ɖeka ene. Ko amewo ƒe asia ele vovovo. Míeyiyim alo míegbɔgbɔm. Ke no wonder enu ya I don't know. Mídi miaƒe comments. Nu ke miaƒe nukpɔlawo miekpɔ tso enu ya ŋu. Nenye nu wòanɔ ale alea ko alo nenye nu woawɔ nane tso ŋu ne wotrɔe ale be asia katã nanɔ ɖeka alo is it because míbe míle democracy practicing ta each one for himself a ame sia ame newɔ nu yi ke dze esia. Ame sia ame ne choose eƒe price a ne lɔ̃ nava ne melɔ̃ nadzoa. Ɖe nye nenema ta medi míase miaƒe ŋkɔ kɔ ku ɖe enu ya katã ŋu. Nenɔ dzi ale wòanɔ yiyima. Nenɔ edzi ale wòanɔ yiyima alo netrɔ. Nu ka ta wòle be nu ya katã nanɔ dzi yim alea? Ao ɖe, menyo be wòanɔ dzi yim alea o ɖe. Menyo o ɖe, menye nɔviwòwoe nye ya. Ke ne yevu gbɔgblɔm alo Putin gbɔgblɔm fia be Afrika mílɔ̃ mía nɔnɔewo o. Míawo ŋutɔ nye kuxi ke kuxi gãtɔ ne mía ɖokuiwo. Azɔ hã míaƒe nunɔla heya me have naneke to do with míaƒe nunɔlawo. Nudzralawoa has nothing to do with leadership. Ke nakpɔ be corruption a estart tso top va anyigba alo down kɔ yi top. Corruption ele afi sia afi. And ne míaƒo nu kɔ ku ɖe nu ya katã ŋua, we will end up entry into religion which is not about religion.